Na'i Jesus Kristu nia Evanjellu tuir São Lucas. Iha tempu ne'ebá, Jesus duni sai daudaun demóniu ida ema ne'e monok. Demóniu sai tiha husi nia, ema monok ne'e ko'alia kedas. Ema lubun boot sai hakfodak hotu. Maibé sira balun hateten: Hodi Belzebu, demóniu sira-nia ulun, mak nia duni sai demóniu sira. Sira seluk atu koko Jesus, husu sinál ida husi lalehan ba nia. Maibé Jesus ne'ebé hatene hela sira-nia laran dehan: Reinu hotu-hotu ne'ebé fahe an, funu hasoru nia an rasik, sei sai mohu, no uma hotu-hotu sei monu ida-idak iha ida seluk nia leten. Satanás mós fahe an karik, funu hasoru nia an rasik, oinsá ninia reinu bele harii metin? Imi hateten katak, hodi Belzebu mak ha'u duni sai demóniu. Ha'u duni sai karik demóniu hodi Belzebu, hodi sé fali mak imi-nia maluk sira duni sai demóniu? Ne'e duni sira rasik sei tesi lia ba imi. Maibé, ha'u duni sai karik demóniu sira hodi Maromak nia kbiit, ne'e katak Maromak nia reinu to'o ona iha imi leet. Wainhira ema kbiit-na'in ida ho kro'at iha liman hein nia uma, nia sasán sira sei la lakon. Maibé, wainhira ema ida kbiit liu fali nia mai manán nia, hasai tiha kro'at iha nia liman, hadau nia sasán hotu hodi fahe ba malu. Ida ne'ebé la hamutuk ho ha'u, hasoru ha'u, no ida ne'ebé hasoru ha'u, sei la'o namkari, sei mohu. Lia Maksoin. Iha espresaun ida dehan nune'e: Toda ação há sempre uma reação oposta e de igual. Iha mundu da diversidade, da multiplicidade, asaun hotu-hotu ne'e sempre hamosu reasaun. I reasaun ne'e bele a favór, bele mós kontra. Maluk sarani doben sira, telespetadores televizaun STL ne'ebé namkari iha rai-laran no rai-li'ur, mak ita Na'i Jesus Kristu hadomi. Ho ilustrasaun ida-ne'e mai ita medita no reflete hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé mak ohin ita foin rona husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 11, versíkulu 14 a 23, iha ne'ebé São Lucas aprezenta mai ita kona-ba Jesus Kristu duni sai diabu no farizeu sira hahú halo reasaun hasoru nia. Sira admira no dúvida ho kbiit ne'ebé Jesus iha hodi halo akuzasaun hasoru Jesus katak Jesus halo aliansa ho diabu hodi duni sai diabu sira husi ema moras. Hetok liu ida-ne'e sira hakarak prova liután katak Jesus nia kbiit liuhusi husu sinál ruma husi lalehan. Tan ne'e, iha pormenores tolu, ha'u hakarak partilla hamutuk ho ita-boot sira liuhusi kanál televizaun STL ida-ne'e. Primeiru, reinu ne'ebé fahe malu sei sobu rahun. Espresaun ida-ne'e nu'udar resposta kontrovérsia husi Jesus ba ninia adversáriu sira ne'ebé argumenta kona-ba origem do poder ka kbiit ne'ebé Jesus iha hodi dezakredita no hakarak justifika sira-ninia rejeisaun ida-ne'e, ikus mai atribui kbiit ne'ebé Jesus iha ne'e mai husi Belzebu. Naran ida Belzebu mosu dala uluk iha Antigu Testamentu, iha livru Segundu Reis, kapítulu 1, versíkulu 2, denomina-se Deus de Ekron, ou seja, Senhor da Habitação. Títulu ida-ne'e refere ba deuses dos filisteus. Maibé, ikus mai judeu sira introdús komu títulu de Satanás, katak príncipe dos demónios, quer dizer, Belzebu ne'e diabu sira-nia ulun-boot. Tan Jesus hatene di'ak sira-nia laran, nia fó resposta ida ne'ebé simples, mais komprensivel i lójika. Reinu ne'ebé fahe malu sei sobu rahun, nune'e Satanás fahe karik ba rua, nia reinu sei tahan oinsá loos? Jesus uza lójika hodi klarifika no prova katak Jesus Kristu la'ós duni sai diabu ho kbiit Belzebu nian, maibé Jesus duni sai hodi Maromak nia liman-fuan. Hodi Maromak nia liman-fuan ne'e nu'udar figura da linguajen katak hodi Maromak nia kbiit. Iha okaziaun ida-ne'e, Jesus hakarak mostra ba sira katak nia la'ós aliadu ho diabu hodi harahun reinu, no milagre ne'ebé nia halo la'ós atu hatudu faktus ka evidénsia ba sira hodi fiar no aseita. Maibé, nia hakarak prova katak nia iha podér ne'ebé mak aas liu diabu sira. Loos duni katak diabu sira ne'e valente no iha forsa. Maibé Jesus mais valente no forte liu duké diabu sira. Tan ne'e maka iha versíkulu 21, tuirmai Jesus fó ilustrasaun ida katak: Wainhira ema maka'as ida ho kro'at hein nia uma boot, nia rikusoin hela metin hakmatek. Maibé wainhira ema ida maka'as liu mosu hodi manán nia no sei hadau ema ne'e nia kro'at hodi fahe nia sasán tomak. Husi ne'e ita bele hatene katak diferensa entre Belzebu ho Jesus. Belzebu ne'e hanesan príncipe dos demónios, katak liurai maldade nian, no Jesus Kristu ne'e hanesan príncipe da bondade, katak liurai laran-luak nian. Segundu, reinu Maromak nian to'o ona. São Lucas deklara katak duni sai diabu ne'e nu'udar sinál evidente reinu lalehan to'o ona. Na verdade, Jesus duni sai diabu hodi Maromak nia naran. Ida-ne'e atu komprova de'it katak reinu Maromak nian ne'e to'o ona. Tan ne'e mak iha versíkulu 20 Jesus rasik dehan: Ha'u duni sai diabu hodi Maromak nia liman-fuan karik, ne'e dehan katak Maromak nia reinu to'o ona ba imi. Farizeu sira ohin haree Jesus duni sai diabu, la konsiente katak Jesus Kristu haklaken no fó sai ba sira kona-ba reinu Maromak nian ne'ebé oras ne'e iha ona sira-nia leet. Sira la konsiente katak reinu Maromak nian ne'e to'o ona iha sira leet, liuhusi liafuan no asaun salvífika ne'ebé manifesta iha pesoa Jesus Kristu, ne'ebé mai atu rekonsilia ema ho Maromak, hodi hatuur fila fali aliansa entre ema ho Maromak ne'ebé antes ne'e hetan korruptu husi pekadu umanu. Terseiru, importánsia husi uniaun. Reinu hotu ne'ebé fahe malu sei sobu rahun. Uma ida sei monu iha uma seluk nia leten. Iha kontrovérsia ida-ne'e, Jesus Kristu hakarak subliña importánsia husi unidade. Uniaun ida-ne'e nu'udar uniaun hipostátika, iha ne'ebé refere ba uniaun entre ema ho Na'i Maromak iha pesoa Jesus Kristu. Jesus Kristu mai atu unifika ema ho Maromak, lori ema ba hamutuk ho Maromak. Nia sai hanesan ponto de encontro entre ema ho Na'i Maromak. Tan ne'e mak iha versíkulu ikus Jesus Kristu dehan: Ida ne'ebé la hamutuk ho ha'u, nia sei kontra hasoru ha'u, no ida ne'ebé la halibur ho ha'u, nia sei namkari. Espresaun ida-ne'e la'ós liafuan mamuk ka iluzaun. Maibé ita bele komprova no justifika iha versaun seluk iha Evanjellu São João, kapítulu 15, versíkulu 6, ne'ebé dehan: Ema ne'ebé la horik iha ha'u karik, ema sei soe nia ba li'ur hanesan ai-sanak. Nia sei sai maran, no ema sei futu hamutuk ai-sanak sira-ne'e hodi soe ba ahi, no iha ne'ebá ahi sei han mohu sira. Maluk sarani doben sira mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita moris iha époka ida ne'ebé nakonu ho buat aat, frutu husi demóniu. Perante situasaun ida hanesan ne'e, iha ema balun ne'ebé afirma katak la iha demóniu. Ida-ne'e hanesan espésie ida husi personifikasaun ba tendénsia buat aat hodi buka familiariza ho demóniu. Maski nune'e, Igreja nafatin rekoñese ezisténsia demóniu. Tan ne'e mak Evanjellu ohin, Jesus hakarak aprezenta mai ita katak vida kristaun ne'e hanesan kombate permanente kontra demóniu ka buat aat. Tan sosiedade ohin loron hafalun an ho kbiit nakukun nian, maibé la konsiente katak moris hela iha nakukun nia laran. Tan moris ne'e enkaixa ona iha mundu superfisiál, mundu provizóriu, fragmentadu, fundamentu iha Kristu hahú mihis, ne'ebé halo ema lakohi hateke ba nia an no nia realidade sira, hodi buka nia sentidu moris. Pelu kontráriu, hakarak de'it hala'o moris ida ne'ebé fasil, instan, laklean, superfisiál, sein profundidade. Ema la buka ona atu deskobre no haklean kona-ba sentidu husi moris ne'e rasik. Ida-ne'e la sai ona asuntu nesesáriu iha zaman agora, hodi buka esforsu an, haka'as an, atu bele moris iha profundidade, autentisidade no integridade nia laran. Valores hirak-ne'e hahú daudaun mihis no ikus mai dezaparese iha sentru moris ema nian. Situasaun ida-ne'e ikus mai lori ema ba perdisaun, lakon sentidu husi moris, lakon valór, lakon fiar, no susar tebes atu admite kbiit Na'i Maromak nian iha ita-nia moris. Susar tebes atu hateke hetan Maromak ninia intervensaun iha ita-nia moris. Atitude ida hanesan ne'e mak ohin ema farizeu sira hatudu ba ita-nia Jesus Kristu. Susar atu aseita no simu milagre ne'ebé Jesus Kristu hatudu. Povu ida-ne'e ulun to'os no difisil atu rekoñese hodi simu ema seluk, maibé fasil tebetebes atu halo kestionamentu. Tan haree buat hotu-hotu ho matan aparénsia nian, li'ur nian, la tama to'o klaran no kle'an, ikus mai la hetan reinu Maromak nian ne'ebé oras ne'e iha ona sira-nia leet. Maluk sarani doben sira mak Kristu hadomi. Oras ne'e daudaun ita iha hela tempu Kairos. Tempu forte ne'ebé hanaran Kuarezma. Nu'udar momentu di'ak atu sarani kristaun katóliku sira hamamuk sira-nia an hodi fila laran ba Na'i Maromak. Tan ne'e Maromak futar liafuan ne'ebé ohin ita foin reflete, bolu ita hotu nia atensaun atu fila fali ba Maromak no horik hamutuk ho nia Oan doben Jesus Kristu. Buka hamamuk ita-nia an, hasai tiha ita-nia toman aat sira ne'ebé halo ita la haree hetan Maromak nia prezensa. Ne'ebé falun metin ita-nia fuan hodi susar nakloke atu simu no rekoñese Maromak nia kbiit ne'ebé intervein iha ita-nia moris. Evita halo katak hotu ne'ebé mak haketak ita husi Na'i Maromak. Buka halo di'ak atu nune'e ita bele sai ida de'it ho Maromak liuhusi nia Oan doben Jesus Kristu. Hodi nune'e ita bele halo parte mós iha reinu lalehan.